Rom bung 1. Rom khuami hnenih Paul cakuat. Khrih Jesuh ih siahhlawh le a tirhthlahmi Pathian in a Thuthang ṭha phuangtu dingah a hril ih a kawhmi keimah Paul in ca ka lo kuat. Ca Thianghlim sungih ngan vekin cuih Thuthang ṭha cu Pathian in a profet pawl hnenih a tiam ciami a si. Cuih Thuthang ṭha cu amah ih Fapa, kan Bawipa Jesuh Khrih thuhla a si. Minung a sinak lamah cun amah cu David tesinfa sung ihsin a suakmi a si. Pathian a sinak le a thianhlimnak lamah cun thihnak ihsin thawhter a si ruangah Pathian Fapa a sinak cu a nasa zetmi huham thawn langter a si zo. Khrih hrangah le amah thawngin mi hmuahhmuah in an zum ih an thlun theinak dingah Pathian in a tirhthlahmi sinak cu covo ah i pek. Cumi hmuahhmuah sungah cun nannih Rom khua ih a ummi khal Jesuh Khrih ta si dingah Pathian ih kawhmi ah nan tel ve a si. Curuangah Rom khua ih a um Pathian ih a duhdawtmi le a minung si ding ih a kawhmi nan zate hnenah hi cakuat hi ka ngan. Kan Pathian le Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak le daihnak nan hnenah um hram seh. Lungawinak thlacam. Leitlun pumpi ah nan zumnak thu a than ruangah nan zapi hrangah Jesuh Khrih thawngin a lungawinak thu Pathian hnenah a sim hmaisa a si. Amah Fapa ih Thuthang ṭha cu ka thinlung hmuahhmuah in ka sim ih a hna ka ṭuanmi Pathian in cuih ka simmi thu cu a dik a si, ti i theihpi. Ka thlacam tinte in ka lo hngilh dah lo ti cu amah Pathian in a thei. Pathian remruat asile veikhatkhat tal cu ra lo tlawn thei dingin amah hnenah ka dil ringring. Ziangahtile nanmah caktertu dingah Pathian thlarau lam laksawng lo ṭawm dingah ka duh zet a si. Cuti ka ti tikah ka zumnak in nanmah ih zumnak thazaang a cakter ih nan zumnak khal in ka thazaang a cakter ve ding ka tinak a si. U le nau tla, himi hi cing ringring uh. Vei tampi nanmah tlawng dingah ka tum zo. Asinain ra tlawng suak thei lo dingin i khawkhartu ziang si maw a um ringring. A dang Jentail mi lakah lungthlengmi ka neihter thei bangin nanmah lak khalah lungthlengmi um thei ding cu ka duh zet a si. Ziangahtile mi hmuahhmuah hnenah ṭuanvo leiba ka nei. Mifim le mi aa hnenah siseh, cathiam le zianghman thiam lomi hnenah siseh, leiba ka nei. Curuangah Rom khua ih a ummi nannih hnen khalah Thuthang ṭha phuan cu ka hiar ngaingai a si. Thuthang ṭha ih hmual. Thuthang ṭha hi ka zahpi hrimhrim lo, ziangahtile a zumtu hmuahhmuah rundamnak an ngahnak dingah Pathian ih huham a si. A hmaisa ah Judah mi hrangah a si ih Jentail mi hrang khalah a si ve. Ziangtin a si tile Pathian in amah le minung karlak ah remnak ziang bangtuk in a tuah ti kha a langter. Cumi cu a hramthok ihsin a netnak tiang zumnak thawngin a si. Ca Thianghlim khal in zumnak thawng ih thiamcotermi cu an nung ding, a ti. Minung sualnak. Pathian ih thinhennak cu minung sualmawhnak le ṭhatlonak hmuahhmuah parah vancung ihsin a rung lang. Cuih minung ṭhatlonak cu thudik theih thei lonak ding ih dawntu an si. Curuangah Pathian ih hremnak an tong. Ziangahtile Pathian amah in a fianter zo bangin minung ih Pathian theih theinak cu fiang zetin a lang a si. Pathian in hi leilung a sersiam thok ihsin hmuh theih lomi a nun ziaza siseh, kumkhua ih a neihmi huham le Pathian a si zia siseh, fiang tein hmuh theihmi an si. Pathian ih thil tuahmi pawl parah hmuh theih an si. Curuangah zokhal in puhmawh ding an nei lo. Pathian cu an thei ko. Sikhalsehla upat hmaizah tlak a si, asinain upat hmaizahnak an pe lo. A parah lungawi thu khal an sim lo. An ruahnak sawn kha thulo lakah a cang ṭheh ih an thinlung khawlawngpi cu thimnak in a khat. Kan fim an ti aw nain an aa a si. Kumkhua nung Pathian bia sawn loin a thi theimi minung le vate le ramsa le a bok ih a vakmi ramsa pawl vek ih tuahmi zuk sawn kha an biak. Curuangah cubangtuk minung pawl cu an thinlung ih an hiarmi thil ningsinza hurnak pawl tuah dingah Pathian in kham duh loin a thlahthlam. Cule pakhat le pakhat parah ningzakza thil an tuah aw. Pathian ih thudik thuhla cu thuphan in an thleng. Siamtu Pathian bia loin le rian loin siammi thilri sawn an rian ih an biak. Siamtu sawn kha kumkhua in thangṭhat ding a si. Amen. Hi thil an tuah ruangah Pathian in minung cu ningzakza a simi an taksa hiarnak thlun lawlaw dingin a hnon ta hai. Nunau hman in nunau an sinak thil a daan vek ih hmang loin cin le daan nei loin nu le nu an sualpi aw. Cuvek thotho in mipa khal in nunau thawn pawl awk daan an tlansan ih an taksa hiarnak ruangah mipa le mipa an sualpi aw. Mipa in pakhat le pakhat cubangtuk ningzakza thil sual an tuah ruangah an thil sual tuah ruang ih an hlawhman cu an parah a thleng. Hi minung pawl in Pathian theihnak ngaingai cu an thinlung sungah caamter an duh lo ruangah thinlung borhhlawhnak thlun lawlaw dingin Pathian in a hnon ta hai. Curuangah tuah lo ding thil pawl kha an tuah. Annih cu siatnak le ṭhatlonak a phunphun, hamṭamnak le sualralnak a phunphun in an khat. Nahsiknak, mithatnak, sual awknak, mibumnak le depdet hrokhrawlnak tla in an khat. An kaa a tam ih pakhat le pakhat an rel seh aw. Pathian mitkem zawngin an nung, an hngal, an puarthau, anmah le anmah an porh aw. Ṭhatlonak tuah dingah lamzin a phunphun an hawl. An nu le an pa thu an ngai lo. A ṭha le a sia thleidan thiamnak thinlung an nei lo. An thukammi an thlun dah lo ih midang hrang zaangfahnak le zawnruahnak zianghman an nei lo. Hi bangtuk ih a nungmi pawl cu thitlak hrimhrim an si, ti ih Pathian daan pekmi a um ti tla an thei ko. Cuih tlunah hi bangtuk thil ṭha lo anmah in an tuah lawng si loin midang in an tuah tik khalah an lung kimpi a si. Rom bung 2. Pathian thuṭhennak. Curuangah ka rual, zokhal na si le midang na soisel tikah misual na si ve hi pheh theihnak na nei lo. Ziangahtile midang thu a ṭhentu cu thilsual tuahtu vek thotho in misual an si ruangah mi thu na ṭhennak in nangmah lala misual na can awter a si. Hi bangtuk thil ṭha lo a tuahtu pawl parah Pathian in an thu a ṭhen tikah thil dik a tuah ti kan thei. Curuangah ka rual, midang in thil ṭha lo an tuah ih an thu na relnak in nangmah cu anmah lala vek na si. Pathian ih thurelnak ka luat ding tiah na ruat aw maw si? Culole Pathian zaangfahnak le mi a zawi theizia le a thinsaunak pawl a nasa ngaingaimi hi zianghman ah na siar lo a si maw? Pathian zaangfahnak cu na sual sir ding ih a lo hruaitu ah a si ti cu fiangte in na thei. Asinain nang cu na thinlung a hak ih a khoh remrem. Curuangah Pathian in a thinhennak le a dikmi thuṭhennak ni ah na ton dingmi hremnak cu tam sinsin dingin nangmah tein na khawl a si. Ziangtin tile Pathian in zozo khal an tuahmi vekin tuahman a pek ding. Mi ṭhenkhat in thil ṭha an tuah ringring ih sunlawinak, hminṭhatnak le kumkhua nunnak an hawl. Cu pawl cu Pathian in kumkhua nunnak a pe ding. Mi ṭhenkhat cu mah ih zawn lawng an ruat ih a ṭha lomi thlun duh ah a ṭhami kha an hnong. Cu pawl parah Pathian in a thinhennak cu meiling bangin a burh ding. A ṭha lomi a tuahtu hmuahhmuah in harsatnak le aihramnak an tuar ding. A hmaisa a tuartu ah Judah mi an si ding ih a neta ah Jentail mi an si ve ding. Asinain thil ṭha a tuahtu hmuahhmuah hnenah Pathian in sunlawinak, hminṭhatnak le daihnak a pe ding. A hmaisa a cotu cu Judah mi an si ding ih a neta ah Jentail mi an si ding. Ziangahtile Pathian cun zozo khal bangrep in mi thu a ṭhen a si, zohman a thleidan lo. Jentail mi pawl cu Moses Daan an nei lo. An sual tikah daan nei lo in an hloral ta ding. Judah mi pawl cun Moses Daan an nei. An sual tikah daan vekin thuṭhennak an tuar ding. Pathian hmai ih miding timi pawl cu daan sung ih a ummi pawl an hna ih theih lawngin a si lo, daan ih a fialmi tuahnak in a si sawn. Jentail mi cu daan an nei lo, asinain an suahkeh theihfimnak in daan ih thupekmi vekin an tuah tikah daan cu nei lo hman hai sehla, suahkeh theihfimnak an neihmi cu an hrangah an daan a si ve. An tuahmi ziaza in daan ih fialmi thukham cu an thinlung sungah ngan in a um ti a langter. Cumi cu a dik a si ti kha sia le ṭha an thleidan thiamnak in a langter. Ziangahtile veikhatkhat ah an thinlung lala in a mawhthluk hai ih veikhatkhat ah thiam a coter hai a si. Curuangah ka phuanmi Thuthang ṭha vekin hi bangtuk thinlung umdan hi Pathian in milai ruahnak thup thu a ṭhen ni ih a umdan ding a si. Judah mi le daan. Cuti asile nannih pawl teh Judah mi kan si nan ti aw maw? Moses Daan cu nan rinsan hlenhlen ih Pathian thu ahcun nan uar aw zet. Pathian in tuah hai seh a lo timi cu nan thei thluh ih a ṭhami hril ding khal daan sung ihsin nan zir zo. Mitcawmi lam hruaitu kan si ih thimnak sung ih a ummi hrangah tleunak kan si, tiah nan zum zet. A aami pawl zirhtu kan si ih zianghman thei bembem lo pawl hrangah zirhtu kan ṭuan nan ti. Daan sungah theikimnak le thudik famkim zetin kan nei tiah nan zum zet. Zirhtu saya pawl, midang cu nan zirh ih ziangah so nanmah nan zirh awk lo? Rukru hlah, tiah nan zirh, nanmah teh nan ru maw? Ṭaangṭawm sualnak tuah hlah, nan ti, nanmah teh nan sual maw? Milem cu fih in nan fih, asinain milem biakinn thilri teh nan ru maw? Pathian ih daan kan nei tiah nan uar aw zet. Asile cuih daan buar tahratin Pathian hnenah ningzaknak nan thlenter maw? Ca Thianghlim sungah, "Nanmah Judah mi ruangah hin Jentail mi in Pathian an thangsiat," tiah a um. Daan nan thlun a si ahcun nan serhtannak hi man a nei. Sikhalsehla daan nan buar a si ahcun serhtan dah lo thawn nan bangrep thotho a si. Serhtan lo Jentail mi in daan sung ummi thukham a thlun ahcun an serhtan lonak kha serhtannak ah Pathian in a ruahsak lo ding maw? Curuangah nannih Judah mi pawl serhtanmi nan si ih daan khal cu cangan fekfek in nan nei nain cuih daan nan buar ruangah taksa in serh an tan lo nain daan a thluntu Jentail mi pawl ih thurel mawhthluknak nan tong ding a si. Thungai in kan ti asile, zoso Judah mi taktak serhtan ngaingaimi cu an si? A lenglam lawngin Judah mi si ih serhtannak kha taksa par ih tuahmi thil lawng a si ahcun Judah mi taktak a si lo. A sunglam sawn in Judah mi thinlung serhtantu pawl kha Judah mi ngaingai an si. Cumi cu nganmi daan ih tuahmi a si lo, Pathian Thlarau ih tuahmi a si. Cubangtuk minung cu milai hnen ihsin si loin Pathian hnen ihsin thangṭhatnak ngahtu a si. Rom bung 3. Cuti asile Judah mi pawl hi Jentail mi tlunah an cuanhleinak a um maw? Serh an tan hi ziangtal man a nei maw? A phunphun in an cuanhleinak a um. Hmaisa bik ah Pathian in a thu cu Judah mi pawl a kilter. Asinain Judah mi ṭhenkhat rintlak lo an si ah teh ziang a cang ding? Pathian khal an parah rintlak lo a si ve ding maw? Si hrimhrim hlah. Minung zokhal thuphan pertu an si ṭheh khalle Pathian cu a dikmi le rintlak a si ko ding. Ca Thianghlim in, "Na ṭong tikah na ṭongmi cu a dik a si," ti langter a si ding ih na thu an ṭhen tikah thu na neh ding, a ti. Sikhalsehla kan thil tuah dik lomi hin Pathian ih thil dik a tuahzia fiang tein a langter a si ahcun ziangso kan sim nawn ding? Pathian in in hrem tikah a palh a si kan ti ding maw? Minung daan in ka sim. Ti naisai hlah, Pathian cu a dik a si. A dik lo ahcun ziangtinso leilungpi thu a ṭhen thei ding? Asinain ka dik lonak hin Pathian sunlawinak sawn ah hna a ṭuan ih a diknak kha a langfiangter sawn a si awkah ziangtin a si ding? Ziangah so kei sawn cu misual tiah mawhthluk ka co thotho? Ziangah so a ṭhami lang dingin a ṭha lomi tuah uh si, tiah kan ti lo? A si ngai, mi hrekkhat in cutivek cekci hi na sim a si, tiah thu in puh ih in hmuhsuam. Cubangtuk mi pawl cu mawhphurh tlak an si vekin mawh an phur ding. Miding zohman an um lo. Cuti asile Judah mi kan si hi Jentail mi hnakin ṭhathnemnak a um cuang lo maw? Um hrimhrim hlah. Fiang tein ka langter zo vekin Judah mi siseh, Jentail mi siseh, kan zate in sualnak huham hnuai ah kan um ṭheh a si. Ca Thianghlim in, "A dingmi zohman an um lo, a fimmi pakhat hman an um lo, Pathian biatu khal an um lo. An zate in Pathian hnen ihsin an pial thluh ih zinpeng an zawh ṭheh zo. Zohman thil dik a tuahtu an um lo, pakhatte hman an um lo. An ṭongkam cu thihpi tlakmi bumnak hlir a si. An lei ihsin ṭihnungza thuphan pernak a suak. An hmur ihsin thihsi rultur bangtuk a suak. An ṭong cu mi camsiatnak hlir in a khat. Mi tuahmawh ding le mi phil ding ahcun an zamrang zet. An fehnak kipah siatsuahnak le cemralnak in a thlun hai. Daihnak lamzin cu an thei dah lo. Pathian ṭihzahnak khal an zir dah lo," a ti vek kha a si. Atu ahcun Daan sungih thupekmi hmuahhmuah cu Daan hnuai ih a ummi pawl hrangah a si, ti kan thei. Cumi cu zohman in an phet thei lonak dingah le leikhuavel pumpuluk hi Pathian thuṭhennak hnuai ih thlenpi dingah a si, tinak a si. Ziangahtile zohman in Daan thlun tahratin Pathian hmaiah thiamconak a ngah thei lo ding. Daan ih hnaṭuanmi cu minung an sual theihternak lawng a si. Pathian in remnak a tuah. Atu cu Pathian in amah le minung karlak ah rualremnak lamzin a langter zo. Cuih remnak lamzin thu ah Moses Daan le profet pawl kha theihpitu an si nain Daan thawn zianghman a seng aw lo. Jesuh Khrih an zumnak thawngin Pathian in minung thawn remnak a tuah. Khrih a zumtu hmuahhmuah hrangah cuticun Pathian in a tuah a si. Curuangah danawknak zianghman a um lo. Kan zate in misual kan si ṭheh ih Pathian sunloihnak kan co ban lo. Sikhalsehla atu ahcun in luattertu Khrih Jesuh ih tlennak zarah Pathian in a zaangfahnak laksawng cu in pek ih amah thawn rualremnak in tuahsak zo. Pathian in Jesuh Khrih ih thisen thawngin misual ngaidamnak kha a tumtahmi a si ih cuih ngaihdamnak cu amah zumnak thawngin an ngah ding. Pathian in hi bangtuk thil a tuah cu amah ih dingnak langternak dingah a si. Hlanah cun Pathian cu a thin a sau ih minung ih sualnak kha poisa lem loin a rak umsan. Sikhalsehla atu ahcun amah ih dingnak kha langfiangter dingah minung ih sualnak cu a umsan men nawn lo. Cutiin a dingnak a langter ih Jesuh a zumtu hmuahhmuah cu amah thawn rualremnak a coter hai. Cuti asile ziangtal kan porh awk ding a um maw? Um hrimhrim hlah. Ziang ih ruangah so? Daan kan thlun ruangah maw? Si hlah, kan zum ruangah a si. Ziangahtile Daan ih thupekmi thlun ruangah si loin zumnak thawn lawngin minung cu Pathian thawn rualremnak a um a si, ti hi kan thunetnak a si. Culole Pathian cu Judah mi pawl ih Pathian lawng a si maw? Jentail mi pawl ih Pathian tla a si ve lo maw? A si, Jentail mi pawl ih Pathian khal a si. Pathian cu pakhat a si ih Judah mi pawl cu an zumnak thawngin Pathian thawn rem awknak a um ding ih Jentail mi pawl khal an zumnak ruangah anmah thawn a rem awter hai ding. Cuti asile hi zumnak ruangah Daan cu kan hlon ta tinak a si maw? Si hrimhrim hlah, Daan kan hngetter a si sawn. Rom bung 4. Abraham tahṭhimnak. Kan phun cithlahtu Abraham thu teh ziangtiin so kan ruat ding? A hmuhtonmi ziang bangtuk so a si? Thil a tuahmi thawngin Pathian thawn rualremnak a co ti sehla porh awk ding tawkfang cu a nei ding. Sikhalsehla Pathian hmaiah cun porh awk ding zianghman a nei lo. Ca Thianghlim in Abraham in Pathian a ring ih cuih a rinnak ruangah Pathian in miding ah a ret a si, tiah a ti. Mi pakhat hna a ṭuan tikah a hnaṭuan man cu an pek. Cumi cu laksawng ah ruat ding a si lo, amah ih a hlawhmi a si. Sikhalsehla ṭuannak si loin zumnak a neitu, mawh neimi kha mawh nei lo ah a tuahtu Pathian a rinsantu ih zumnak cu Pathian in amah thawn rualremternak hrangah a cosakmi a si. Pathian in mi pakhat ṭuannak malte hman tel lo tein miding bangin a cohlang sakmi pa ih lungawinak David in a rel tikah himi hi a si a sim duhmi cu. An ṭhat lonak ngaithiam a simi le an sualnak thlahsak a simi pawl cu mi lungawi an si. Bawipa in an mawhnak a siarsak lomi le an sualnak cazin ih a khumsak lomi pawl cu mi lungawi an si, a ti. David ih a relmi lungawinak hi serhtanmi pawl lawng ih ngah theimi a si maw? Si hrimhrim hlah. Hi lungawinak cu serhtan lomi pawl ih comi khal a si ve. Ziangahtile kan sim zomi Ca Thianghlim in Abraham in Pathian cu a ring ih cuih a rinnak ruangah Pathian in miding ah a cohlang a si, tiah a ti. Cumi cu ziangtikah so a si? Abraham in serh a tan hlanah maw, serh a tan hnuah so? Serh a tan hnuah a si lo, a tan hlanah a si. Miding ih cohlan a si hnuah Abraham in serhtannak cu a tuah. Pathian in serh a tan hlan hmanah a rinnak ruangah miding ah a siar ih cumi hminsinnak ah serhtannak cu a tuah. Cuti a si ruangah serhtan lomi pawl an zumnak ruang ih Pathian in miding ah a cohlangmi pawl hrangah cun Abraham cu thlarau lam ih an pa bik a si. Cule serhtanmi pawl ih pa khal a si thotho. Ziangahtile serhtanmi pawl cu serh an tan lawng si loin kan pa Abraham serh a tan awk hlan ih a nun bangin rinnak thawn a nungmi pawl an si. Pathian thukam le zumnak. Pathian in Abraham le a tefa pawl cu hi leilung hi na ta a si ding, tiah thu a kam tikah Abraham in daan a thlun ruangah a timi a si lo. Sikhalsehla Abraham in a ring ih Pathian in miding ih a cohlan ruangah a si. Pathian ih thukamnak a co theitu pawl cu daan a thluntu pawl hnen lawngah pek si bang sehla, minung ih zumnak cu thuhlolak men a si ding ih Pathian ih thukam cu man nei lo ah a cang ṭheh ding. Daan cun Pathian thinhennak a thlenter, asinain daan um lonak ahcun daan buar sualnak khal a um ve lo. Curuangah thukamnak cu zumnak par ih a dingmi a si ih Abraham tesinfa hmuahhmuah hnenah Pathian velneihnak laksawng a si, tiah amah khaan in thukamnak a si. Daan a thluntu pawl hrang lawngah si loin Abraham bangin a zumtu pawl hrang khalah a si. Ziangahtile Abraham cu thlarau lam in kan zate ih pa a si. Ca Thianghlim khal in, "Nangmah cu miphun tampi ih pa ah ka lo tuah zo," tiah a ti. Curuangah cuih thukamnak cu Abraham ih a zummi Pathian hmaiah a hngetmi thukamnak a si. Cuih Abraham ih zummi Pathian cu mithi a nuntertu le a thu in a um lomi kha a umter theitu Pathian a si. Abraham cun a zum ih beisei ding zianghman a um nawn lo hnu hmanah a beisei thotho hrih ruangah miphun tampi ih pa ah a cang. Ca Thianghlim in, "Na tesinfa pawl cu arsi zat an si ding," a timi kha a kim. Culai ah Abraham cu kum 100 zikte a si. Asinain a thi tuan dingmi a taksa pum zoh tikah siseh, Sarah nau a neih thei lo thu a ruah tik khalah siseh, a zumnak cu a ṭum cuang lo. Pathian ih thukammi khal zum loin a um cuang lo. A zumnak in cahnak a pek sawn ih Pathian kha a thangṭhat. Pathian cun thu a kam ciami cu a tuahsuak ding ti kha a ring nasa. Curuangah rinnak thawngin Abraham cu Pathian in miding ah a cohlang a si. Cule miding ah a cohlang timi ṭongfang hi amah ih hrang lawng ih nganmi a si lo. Jesuh kan Bawipa thihnak ihsin a thawhsal tertu Pathian kan zumnak thawngin miding ih cohlanmi kannih hrang khalah nganmi a si ve. Kan sualnak ruangah thihnak ah thlenter a si ih Pathian thawn kan rualrem awknak dingah le thiamcoter kan sinak dingah nunnak ah thawhter sal a si. Rom bung 5. Pathian thawn rualremnak. Atu cu zumnak in thiamcotermi kan si zo ih kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah Pathian thawn kan rem aw zo. Zumnak ruangih kan comi Pathian ih zaangfahnak sungah amah in in thlenpi ih cuih zaangfahnak sungah cun atu hi kan um. Curuangah Pathian ih sunlawinak kan ṭawm aw ding tiah ruahsannak kan nei ih kan thin a nuam. Cule harnak kan tuar tik khalah hin kan lung a awi thotho. Ziangahtile harsatnak in tuartheinak a suahter, tuartheinak in Pathian lungkimnak a suahter, cule amah ih lungkimnak in ruahsannak a suahter ti kha kan thei. Cule hi ruahsannak in kan beidong loin in tuah. Ziangahtile Thlarau Thianghlim sung ihsin Pathian in a duhdawtnak cu kan thinlung sungah a burh zo. Cuih Thlarau Thianghlim cu Pathian ih in pekmi laksawng a si. Zianghman ti theimi kan nei lo laifangah Pathian ih khiahmi tikcu caan ah Khrih cu misual pawl hrangah a thi. Miding hrang hmanah mi pakhatkhat thih ding cu a olmi thil a si lo. Miṭha hrangah cun thih a ngamtu pakhatkhat an rak um khal a si thei. Sikhalsehla Pathian in ziangtlukin so in duhdawt ti cu a langter. Misual kan si hrihna cingin kan hrangah Khrih cu a thi. A thisen thawngin kannih cu Pathian thawn kan rem awk zo ruangah ziangtlukin so Pathian thinhennak ihsin amah in in runsuak sinsin ding. Hlanlai ahcun Pathian ih ral kan rak si. Sikhalsehla atu cu a Fapa thihnak ruangah a rualpi ah in tuah zo. Pathian ih rualpi kan si zo ruangah Khrih ih nunnak in ziangtlukin so in runsuak sinsin ding. Hi lawng hi a si hrih lo. Pathian rualpi ah in cantertu kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah Pathian ih thil tuahmi ah hin kan lung a awi ngaingai a si. Adam le Khrih. Sualnak cu mi pakhat ruangah leilung ah a ra ih cuih a sualnak cun thihnak a thlenpi. Curuangah thihnak cu mi hmuahhmuah hnenah a thleng. Ziangtintile zozo khal an sual ṭheh. Daan pekmi a um hlan ihsin sualnak cu leilung tlun ah hin a rak um zo. Sikhalsehla daan a um lonak hmun ah cun sual cu sual ah siar a si lo. Adam san thok ihsin Moses ih san tiang mi hmuahhmuah cu thihnak in a uk ṭheh. Adam in Pathian thupekmi a thlun lo ih a sual bangtuk ih an sual ve lo hmanah thihnak cun a uk thotho hai. Adam cu nehhnu ih a ra dingmi pa ih puithlam a si. Asinain cute pahnih cu an bang aw lo, ziangahtile Pathian ih laksawng cu Adam ih sualnak vek a si lo. Mi pakhat sualnak ruangah mi tampi thihnak an tong ti cu thudik a si. Sikhalsehla Pathian ih zaangfahnak cu cuhnakin a tum deuh. Jesuh Khrih amah pakhat ih in zaangfahnak Pathian ih laksawng cu mi tampi hnenah a tum sinsin a si. Cule Pathian ih laksawng le mi pakhat ih sualnak cu an dang aw zet. Cuih veikhat sualnak hnu ih a ra thlengmi thuṭhennak cu nan mawh ti hi a si. Sikhalsehla sualnak tam zet hnuah kan hlawh lo cing ih a ra thlengmi laksawng cu nan mawh lo ti ih thuṭhennak a si. Mi pakhat Adam ih sual ruangah thihnak in mi a uk ṭheh. Sikhalsehla mi pakhat Jesuh Khrih ih a tuahmi thawngin Pathian zaangfahnak tlamtling a ngahtu le amah thawn remawknak laksawng a cotu hmuahhmuah hnenah cun ziangtluk tam sinsin in so dingnak in a uk hai ding. Cuti a si ruangah sualnak pakhat tuahmi in mi hmuahhmuah cu sual a phurh bangtuk in dingnak pakhat tuahmi in mi hmuahhmuah cu a luatter ih nunnak a pek. Cule mi pakhat ih thungaih lonak ruangah mi hmuahhmuah misual ih canter an si bangtuk in mi pakhat ih thungainak thawngin mi hmuahhmuah cu Pathian thawn an rem aw ding. Daan a ra thlen tikah sualnak karhtertu ah a cang. Sikhalsehla sual a karhnak hmun ahcun Pathian ih zaangfahnak khal a karh sinsin ve. Curuangah sualnak in thihnak thawn minung in uk vekin Pathian ih zaangfahnak in dingnak thawn minung cu in uk ve. Cuticun kan Bawipa Jesuh Khrih zar in kumkhua nunnak sungah in hruai a si. Rom bung 6. Sual ah thi, Khrih ah nung. Asile ziangtinso kan ti ding? Pathian ih zaangfahnak karh sinsin seh tiah sual kan tuah vivo hrih ding maw? Tuah naisai hlah. Sualnak ah kan thi zo ih ziangtinso a sungah kan um thei nawn ding? Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak in a sung ih hnimmi kan si tikah a thihnak sung khalah hnimmi kan si ti hi nan hngilh maw si? Baptisma kan lak tikah amah thawn phummi kan si ih a thihnak ah khal kan ṭawm ve. Cuvek thotho in Pa ih sunlawinak huham in Khrih kha thihnak ihsin a thawhter bangtuk in kannih khal a thar in kan nung ding. A thihnak ah khan amah thawn a thi tlangmi kan si ruangah thihnak ihsin thawhter a sinak ah khan kannih khal kan tel ve ding. Kan nunhlun cu Khrih thawn thinglamtah parah khencih a si zo ti kan thei. Cumi cu sual in a khatmi kan nunnak hlun ih pum cu a siatral ṭheh ding tinak a si. Cutiin sualnak ih sal kan si nawn lo. Ziangahtile mi pakhat cu a thih tikah sualnak in a parah thu a nei nawn lo. Khrih thawn kan thih tlang ruangah a nun khal amah thawn kan nung tlang ding tiah kan zum. Khrih cu thihnak ihsin thawhter a si zo ih a thi sal nawn lo ding ti kan thei. Thihnak cun a parah thu a nei nawn lo. Cule sual thu ahcun kumkhua daih in a thi ih atu a nun hi cu Pathian ah a nung a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in nannih khal sual thu ahcun mithi kan si tiin siseh, nunnak thu ahcun Khrih Jesuh zar in Pathian thawn pawlkom in kan nung tiin siseh, ruat aw uh. Taksa hiarnak kha nan thlun lonak dingah a thi theimi nan taksa pum cu sualnak in uk nawn hlah seh. Nan taksa ṭhen ziangkhal thil ṭha lo sual tuahnak ah nan hmang lo pei. Cuhnakin thihnak ihsin nunnak ih thawhtermi bangin nan ziangzongza Pathian hnenah pe aw sawn uhla, nan nunnak zate thawn thil ṭha tuahnak ah hmang sawn uh. Sualnak cu a lo uktu bawi si nawn hlah seh, ziangahtile daan hnuai ah nan nung nawn lo, Pathian zaangfahnak hnuai ah nan nung zo a si. Dingnak ih sal nan si. Cuti asile ziangtinso a si ding? Daan hnuai ih um loin Pathian zaangfahnak hnuai ih kan um ruangah sual kan tuah hrih ding maw? Tuah hrimhrim hlah. Nannih in mi pakhatkhat hnenah a sal si dingin le a thu ngai dingin nan pe aw a si ahcun, cuih a thu nan ngaimi cu nan bawi a si ih nannih cu a sal nan si ko. Cucu fiang zetin nan thei zo a si. Sualnak ih thu nan thlun asile sualnak ih a suahpimi cu thihnak a si ruangah thihnak nan tuar ding. Asinain Pathian ih thu nan thlun ahcun Pathian thu thlun ih a suahpimi cu remnak a si ruangah Pathian thawn rualremnak nan co ding. Sikhalsehla Pathian hnenah thangṭhatnak um ko seh. Ziangahtile nannih tla cu sualnak ih sal nan rak si dah nain atu ahcun zirhnak nan ngahmi sung ih thudik kha nan thinlung zate in nan thlun zo. Sualnak ihsin luattermi nan si ih dingnak sal ah nan cang zo a si. Nan thei thei deuh ding tiah nitin hmanmi ṭong ka hmang hi. A hlanah cun a ṭha lomi tuahnak ah nan taksa ṭhen cu a baalmi, a ṭha lomi ih sal ah nan pe aw. Cuvek ṭhiamṭhiam in atu ahcun a thianghlimmi tuahnak ah nan taksa ṭhen cu a zate in dingnak ih sal si dingin pe aw uh. Sualnak ih sal nan rak si lai ahcun dingnak ih ukmi nan si lo. Cuti ih sualnak sal nan si ruangah ziangtal hlawknak nan ngah maw? Nan ngahmi cu khavek thilsual nan tuah ruangah atu ningzak ih nan um hi a si. Cubangtuk thil ih hlawhman cu thihnak a si. Sikhalsehla atu ahcun sualnak ihsin luattermi nan si zo ih Pathian ih sal ah nan cang zo. Nan hlawkmi cu Pathian hnen ih hlanmi nunnak thiang a si ih cumi in a suahpimi cu kumkhua nunnak a si. Ziangahtile sualnak ih hlawhman cu thihnak a si. Sikhalsehla Pathian ih laksawng cu kan Bawipa Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak thawngin kumkhua nunnak a si. Rom bung 7. Ṭhit awknak ihsin tahṭhimnak. U le nau pawl, nannih tla cu nan zate in Daan thu a theitu nan si ruangah Atu nan hnen ih ka sim dingmi hi nan thei ciami a si ko. Minung cu an nun sung lawnglawng daan in a uk ti nan thei ko a si lo maw? Tahṭhimnak ah pasal nei nunau pakhat cu a pasal a nun sung lawnglawng daan in a uk. A pasal a thih asile ṭhitumnak daan ihsin a luat a si. Curuangah a pasal a nung cingin mipa dang thawn an umtlang a si ahcun ṭaangṭawm sualnak tuahtu a si. Sikhalsehla a pasal in a thihsan a si ahcun midang a pasal khalle ṭaangṭawm sualnak tuahtu a si nawn lo. Ka u le ka nau tla, nanmah ih thuhla khalah hin cuvek ṭhiamṭhiam in a si. Daan thu ka rel a si ahcun nannih cu Khrih ruangpum ih taksa ṭhen nan si zo ruangah a thimi nan si. Asinain atu ahcun Pathian hrangih rah ṭha nan rah theinak dingah thihnak ihsin thawhter sal a simi Pa ih ta nan si. Ziangtintile kan milai sidan vek ih kan rak nun lai ahcun kan taksa ih sualhiarnak cu daan in kan taksa sungah a cangvaiter ih a rah kan ngahmi cu thihnak a si. Sikhalsehla atu ahcun daan ihsin kan luat zo. Ziangtintile sal ih in rak tuahtu daan hrangah cun mithi kan si zo. Ca in nganmi daan hlun hnuai ah si loin thlarau lamzin thar ah Pathian kan rian a si. Daan le sualnak. Cuti asile ziangtinso kan ti ding? Daan hrimhrim hi sual a si kan ti ding maw? Ti naisai hlah. Sualnak hi sual a si ti in theihtertu cu daan hi a si. Daan in midang thil daw hlah i rak ti hlah sehla, midang ih thil dawt cu ziang a si ti ka rak thei lo ding. Asinain sualnak in cuih thukham cu hmang tahratin ka pumsa sungah duhhiarnak a phunphun a thoter. Daan a um lonak ahcun sualnak cu a thi a si. Keimah khal hi daan tel loin a nungmi ka rak si. Asinain thukham a ra thlen tikah sualnak cu a nung ih kei cu ka thi. Nunnak petu dingah timi thukham cu ka hrangah cun thihnak a si. Sualnak in tikcu ṭha a ngah ih thukham cu ka hriamhrei ah hmang tahratin i bum ih i that a si. Cutiin daan amah ngaingai cu a thianghlim ih thukham khal a thianghlim, a dikmi a si ih a ṭha zet. Cuti asile a ṭhami cu kei ka thihnak riangri ah a cang a si maw? Si hrimhrim hlah. Thihnak tuahtu ngaingai cu sualnak a si. Sualnak in sualnak a si zia taktak kha fiangte ih langter dingah ṭhatnak kha hmang tahratin thihnak cu ka parah a thlenter. Curuangah thukham in sualnak cu tuksumza sualnak a si zia hi a langter a si. Minung sunglam buainak. Daan cu thlarau lam ih thil a si, ti kan thei. Asinain kei cu tisa mi ka si ih sualnak ih sal si dingah zuarmi ka si. Thil ka tuahmi hi a tican ka thei ṭheu lo. Ziangahtile tuah ka duhmi kha ka tuah lo ih ka duh lomi sawn kha ka tuah. Tuah ka duh lomi ka tuah ruangah daan cu a dik tiin ka lungkimpi ti a lang. Curuangah hiti ih a tuah rerotu ngaingai hi keimah ka si lo, ka sungih a ummi sualnak a si sawn. Minung ka sinak taktak sungah ṭhatnak zianghman a um lo ti cu ka thei. Ziangahtile a ṭhami tuah duhnak thinlung cu ka sungah um hmansehla a ṭhami ka tuah thei hrimhrim lo. Ka tuah duhmi thil ṭha kha tuah loin ka tuah duh lomi thil sia riangri sawn kha ka tuah a si. Tuah ka duh lomi ka tuah a si ahcun a sullam cu a tuahtu kha keimah ka si lo ih ka sungih a nungmi sualnak a si sawn tinak a si. Curuangah ka sungih thil a candan zia cu ka thei. A ṭhami tuah ka duh tikah ka hrilsuahmi cu a ṭha lomi hlir a si. Ka sungmuril in Pathian ih daan ahcun ka lung a awi. Sikhalsehla ka taksa sungah hna a rak ṭuan vetu daan dang a um. Cuih daan cu ka thinlung sungin a ṭha a timi kha a rak dotu daan a si. Cumi cun ka taksa sungih hna a ṭuanmi sualnak ih daan hnuai ah sal bangin i taanter. Mi lungrethei ka va si so, thihnak lamzin a pantu hi taksa pum ihsin hin zoso i runsuak ding? Pathian hnenah thangṭhatnak um ko seh. Pathian amah in kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin i runsuak a si. Ka sidan ngaingai cu hitiin a si: keimahte cun ka thinlung lawngin Pathian daan cu ka thlun, asinain minung ka sinak taktak cun sualnak daan ka thlun a si. Rom bung 8. Thlarau sungih nun. Atu cu Khrih Jesuh thawn a pehzom awmi hrangah cun sual thuṭhennak in an luat zo. Ziangahtile Khrih Jesuh thawn pehzomnak thawngin nunnak in petu Thlarau ih daan in sualnak le thihnak daan sung ihsin in luatter zo. Minung sinak hi a ṭonṭaih tuk ruangah daan ih a tuah thei lomi kha Pathian in a tuah suak. Amah ih Fapa run thlah tahratin minung sinak sungih a ummi sualnak kha a hnonsak. Cuih a Fapa cu sualnak siatralter ta dingin minung sinak thawn a ra. Hi bangtuk in Pathian in hna a ṭuannak cu minung sidan thawn nung loin thlarau duhnak ih a nungmi kannih sungah hin daan ih in fialmi a dik le a dingmi pawl cu kimternak ding hrangah a si. Minung sinak in a fialmi vek ih a nungmi pawl thinlung cu minung sinak ih duhmi in a uk. Thlarau fialmi vek ih a nungmi pawl thinlung cu Thlarau ih duhmi in a uk ve. Minung sinak ih a ukmi pawl ih ton dingmi cu thihnak a si. Thlarau ukmi pawl ih co dingmi cu nunnak le daihnak a si. Curuangah mi pakhat minung sinak ih a ukmi cu Pathian ih ral a si. Ziangahtile Pathian ih daan a thlun lo, a thlun duh lo lawng si loin a thlun thei lo. Minung sinak ih daan a thluntu pawl cun Pathian lung an awiter thei lo. Sikhalsehla nannih cu nan minung sinak ih duhmi vekin nan nung lo. Pathian ih Thlarau cu nan sungih a um taktak a si ahcun Thlarau ih fialmi vekin nan nung sawn a si. Zokhal Khrih ih Thlarau a nei lotu cu Khrih ta a si lo. Khrih nan sungih a nun ahcun Thlarau cu nan hrangah nunnak a si. Ziangahtile sualnak ruangah nan ruangpi cu a thi ding nain nannih cu Pathian thawn remtermi nan si zo. Thihnak ihsin Jesuh thawhtertu Pathian ih Thlarau nan sungih a nun ahcun thihnak ihsin Khrih a thawhtertu Pathian in nan sungah a Thlarau a umternak thawngin a thi theimi nan taksa ruangpi cu nunnak a pe ve ding a si. Curuangah ka u le ka nau tla, Minung kan sinak daan ih duhzawng in nung ding kan si lo. Minung nan sinak daan duhzawng ih nan nun asile nan thi ding. Sikhalsehla sualnak nan tuah ṭheumi pawl kha Thlarau bomnak in nan thah asile nan nung ding. Pathian Thlarau ih hruaimi pawl cu Pathian ih fa an si. Ziangahtile Pathian in a lo pekmi Thlarau cu sal ah a lo tuahtu ding thlarau a si lo ih ṭihphang in a lo tuahtu khal a si fawn lo. Cuih Thlarau cun Pathian ih fa ah a lo canter ih Pathian hnenah, "Abba, ka Pa," ti ih an au theinak thazaang in petu khal cu Thlarau a si. Hiti ih kan au ahhin Pathian ih Thlarau in kan thlarau a pehzom ih Pathian ih fa kan sinak kha a fiangter. Fa kan si ruangah Pathian in a minung hrang ih a ret ciami thluasuah a cotu ding kan si. Cule Pathian in Khrih hrang ih a ret ciami khal Khrih thawn kan co tlang ding. Ziangahtile Khrih tuarnak a tuar vetu kan si ahcun a sunloihnak khal kan ṭawm ve ding a si. Hmailam sunloihnak. Atuih caan ih harsatnak kan tuarmi hi kan hnen ih a lang lai dingmi sunloihnak thawn cun tahṭhim tlak ah ka ruat hrimhrim lo. Pathian in a faale pawl a langternak ding caan kha sersiammi hmuahhmuah in an hngakhlap ngaingai. Ziangahtile sersiammi thil hmuahhmuah hi tumtahmi um lo ih hloral men dingah lairel cia a si. Cumi cu anmah ih duhthu si loin Pathian ih duhnak in a si. Asinain ruahsannak a um lai. Ni khatkhat ah sersiammi hmuahhmuah hi a ziamral dingmi saltannak ihsin luatter ṭheh an si ding ih Pathian faale pawl ih comi a sunglawi luatnak cu an ṭawm ve leh ding. Atuih caan tiang sersiammi hmuahhmuah cun nauhrin nat ih hrum ai bangin an hrum an ai a si, ti kan thei. Sersiammi lawng si loin Pathian laksawng hmaisa bik Thlarau a co ih a teptu kanmah khal hi kan taksa ruangpi luatnak ding le Pathian fa cannak ding hnakin kan pumsa sunglam in kan hrum kan ai ve a si. Ziangahtile ruahsannak in rundammi kan si. Kan ruahsanmi kha kan hmu thei a si ahcun ruahsannak a si ngaingai lo. Zoso a mit in a hmu theimi cu a ruahsan dah? Sikhalsehla kan hmuh lomi kan ruahsan a si ahcun thinsau tein kan hngak a si. Cutivek ṭhiamṭhiam in kannih cu a ṭawnṭaimi kan si ruangah kanmah bawm dingah Thlarau a ra. Ziangtinso thla kan cam ding ti hman kan thei lo lai ah hmurka hman in simsuak thei lomi hrum ainak thawn Thlarau in kan hrangah Pathian hnenah in dilsak. Cule kan thinlung a hmutu Pathian in Thlarau ih ruahmi cu ziang a si ti a thei. Ziangtin tile Pathian duhzawng in a mithiang pawl hrangah Thlarau in Pathian hnenah in dilsak a si. Ziangtinkim ahhin Pathian cun amah a duhdawtu le amah ih tumtahmi vek ih a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hna a ṭuan a si, ti kan thei. Pathian in a hril ciami pawl cu a Fapa hmuihmel keng dingah a thleidang cia hai. Cuticun unau tampi lakah a Fapa cu upa bik a sinak dingah a si. Curuangah Pathian in a thleidan ciami pawl cu kawh khal a ko. Cule a kawhmi pawl cu thiam a coter ih a sunloihnak khal a hlawm hai a si. Khrih sungin Pathian duhdawtnak. Hi hmuahhmuah kan theih hnuah ziangso kan sim hrih ding? Pathian kan lam ih a ṭan ahcun zoso in dodal thei ding? In dodaltu cu Pathian a si lo. A Fapa neihsun hman zuah loin kan zate hrangah in pe zo. Amah ih Fapa rori hman in pek a si ahcun thil dangdang khal a lakin in pe lo ding maw? Pathian ih hrilmi a minung pawl cu zo in so sual a puh thei ding? Pathian amah in thiam a coter sawn hai a sisi. Zo in so mawh a phurh hai ding? Khrih Jesuh in mawh a phurh lo ding. Anih cu an hrangah a thi ih thawhter sal a si hnuah Pathian vorhlam kapah a um ih kan hrangah Pathian hnenah a dil. Cuti a si ahcun zo in so Khrih ih duhdawtnak cun in ṭhen thei ding? Harsatnak siseh, tuarnak siseh, hremnak siseh, rilrawnnak siseh, hnipuan neih lo farahnak in siseh, ṭihphannak le thihnak khal siseh, cu pawl in in ṭhen thei ding maw? Ṭhen thei hlah. Ca Thianghlim sungah nangmah ih ruangah sun nihlawh thahnak kan tong, thah ding ih ruahmi tuu bangtuk kan si, tiah a um. Hi bangtuk a si ko nain kannih in duhdawtu ih thawngin hi thil hmuahhmuah tlunah kannih cu nehtu hnakin kan uak deuh a si. Ziangahtile amah ih in duhdawtnak ihsi cun zianghman in in ṭhensuak thei lo ding ti hi fiang tein ka zum a si. Thihnak in siseh, nunnak in siseh, vancung ih a ummi vanmi le uktu le huham neitu pawl in siseh, atu san in siseh, hmailam san in siseh, thuneitu leitlun ummi in siseh, leihnuai ummi in siseh, sersiammi thil hmuahhmuah in siseh, in ṭhen thei lo ding. Kan Bawipa Khrih Jesuh sungin kan ta a simi Pathian ih duhdawtnak ihsi cun in ṭhen theitu ding zianghman an um lo. Rom bung 9. Pathian le a hrilmi pawl. Ka simmi hi thudik a si. Khrih ta ka si ih thuphan ka per lo. A sia le a ṭha thleidan thiamnak, Thlarau Thianghlim ih ukmi ka thinlung hin thuphan ka per lonak cu fiang tein i sim. Ka riahsiatnak cu a nasa ngaingai. Ka phunpi, ka thi le ka sa a simi pawl hrangah ka thinnatnak cu cemti a nei dah lo. Anmah ih ruangah keimah sawn hi Khrih ihsin ṭhensuakmi le Pathian camriamnak hnuai ih a ummi si sawn ningla ka va duh so. Annih tla cu Israel mi an si. Pathian in a faale ah a canter ih a sunlawinak cu an hnenah a langter. Anmah thawn thukamnak tla an tuah ih an hnenah daan a pek. Anmah in a dikmi biaknak an nei ih Pathian ih thutiamnak a cotu an si. Anmah cu kan pupa Hebru mi hminthang zetzet ihsin a rung suakmi an si. Cule minung sinak lam ih kan ruah asile Khrih khal an phunpi a si. Ziang hmuahhmuah uk ṭhehtu Pathian cu kumkhua in thangṭhat si ko seh. Amen. Israel mi an zate in Pathian ih minung an si ṭheh lo. Asinain Pathian ih thukamnak cu a kimsuak lo ka ti duhnak a si lo. Abraham tesinfa khal an zate in Pathian ih fa an si ṭheh lem lo. Pathian in Abraham hnenah, "Tefa ka lo kammi pawl cu Isak sungsuak an si ding," tiah a ti. Himi ih a tican cu minung daan vek ih hrinmi tefa pawl hi Pathian fa an si tinak a si lo. Pathian ih thukamnak thawngin hrin a simi fale pawl lawng kha tefa taktak ih siar dingmi an si tinak a si. Ziangahtile Pathian ih thukamnak cu hiti in a um: A cam a kim tikah ka ra sal ding ih Sarah in fapa a nei ding, a ti. Hi lawng hi a si hrih lo. Ziangtin tile Rebekah ih fapa pahnih in pa an nei ih amah cu kanmah in hringtu kan pu Isak a si. Sikhalsehla hrilmi fapa pakhat in Pathian ih tumtahmi a kimter theinak dingah Pathian in Rebekah hnen ahcun, "A u in a nau a rian ding," tiah a ti. Pathian in hi thu hi an suah hlanah a rak sim zo a si. A ṭha siseh, a sia siseh, zianghman an tuah hlan ih a simmi a si. Curuangah Pathian in mi a hril tikah an thil tuahnak thawngin si loin amah in a kawh ruangah a si sawn. Ca Thianghlim khal in, "Jakob cu ka duhdaw, asinain Esau cu ka hua," a ti. Cuti a si ahcun Pathian hi a ding lo a si kan ti pei maw? Ti hrimhrim hlah. Ziangahtile Moses hnenah, "Zaangfah ka duhmi parah ka zaangfah ding, zawnruahnak neih ka duhmi parah an zawn ka ruat ding," a ti. Curuangah ziangtinkim ahhin minung ih duhnak le tuahnak ruangah si loin Pathian ih zaangfahnak a um ruangah a si ṭheh a si. Izipt ram Faro siangpahrang thu khalah Ca Thianghlim in, "Nangmah cu siangpahrang ah ka lo tuah ih leilung hmuahhmuah ah ka cahnak huham na langter ih ka hmin na thanternak dingah ka lo hril a si," a ti. Curuangah Pathian in a duhmi paoh kha a zaangfah ih a duhmi paoh kha a lung a ruhter a si. Pathian thinhennak le zaangfahnak. Asinain nanmah lakih pakhatkhat in ka hnenah, "Hiti a si ngaingai ahcun ziangtinso Pathian in mi a mawhthluk thei ding? Pathian ih duhmi le tummi cu zoso a el thei ding?" tiah in sut ding. Asinain ka rual, cutiin Pathian a sawn ngamtu cu zoso na si? Beel in a tuahtu hnenah, "Ziangahso hitiin i tuah?" tiah a sawn dah maw? Thungai in kan ti asile, beel tuahtu cun tlak leilung kha a duhduh ih tuah theinak thu a nei. A duh asile tlak hlawm khat ihsin beel pahnih a tuah thei. Pakhat cu tikcu sunglawi caan ih hman dingah, a dang pakhat cu nitin hman men dingah a tuah a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in Pathian ih thil tuah daan khalah a si. A thinhennak langter ding le zokhal in a huham an hmuhnak ding kha a duh. Sikhalsehla a thinhennak a tuartu ding le siatsuahnak a tongtu ding pawl ih parah cun a thin a sau zet ih mi a zawi thei zet fawn. Cule a famkimmi a sunlawinak khal cu langter a duh ih a cotu ding ih tinciami kan si ruangah a zaangfahnak dawngtu kannih parah a sunlawinak cu a run burh. Ziangahtile kannih cu amah ih kawhmi a minung kan si. Judah mi sung ihsin kawhmi lawng si loin Jentail mi sung khal in kawhmi kan si. Hosea cabu sungah Pathian in, "Ka minung a si lomi pawl kha ka minung tiah ka ko ding, ka duh lomi miphun khal ka duhdawtmi tiah ka ko ding. Nannih hi ka minung nan si lo," tiah a rak tinak hmun ah khan a nungmi Pathian ih faale pawl tiah annih cu kawh an si ding, a ti. Cule profet Isaiah in Israel ih thu ah Israel mi pawl cu tifingriat kap ih vunnel zat in tam hman hai sehla, mi malte lawnglawng rundam an si ding. Ziangahtile rei lo te ah hi leikhawvel thu hi Pathian in a ṭhen ding, tiah a ti. A hlan deuh ah Isaiah thotho in Cungnungbik Bawipa in tefa ṭhenkhat pawl zuah loin um sehla, Sodom bangtuk ah kan cang zo ding ih Gomorrah vek kan si zo ding, tiah a rak ti bangtuk kha a si. Israel hrangah Paul thlacamnak. Cuti a si ruangah hiti in kan sim: Pathian thawn rualremnak tuah a tum dah lomi Jentail mi pawl cu an zumnak thawngin Pathian thawn an rem aw zo. Asinain Pathian ih minung pawl Pathian thawn rualrem duh ah daan a hawl rerotu pawl cun cuih remnak cu an tong lo. Ziang ruangah so cutin a si? Zumnak rinsan loin an tuahmi an rinsan sawn ruangah a si. Cuticun bahnak lungto parah an bah a si. Cuih lungto thu ah Ca Thianghlim in, "Zohhnik, Zion ah lung pakhat ka ret, cumi ruangah mi tampi an bah an sawn ding. Cuih lungpi cun mi a tluter hai ding. Sikhalsehla cumi a zumtu cu an mualpho lo ding," tiah a ti. Rom bung 10. Ka u le ka nau tla, ka phunpi pawl hi rundamnak ngah hram hai sehla ti cu ka thinlung neihmi zate in ka duhmi a si. An hrangah ziangtluk in so thla ka cam ṭheu. Pathian hrangah cun an ṭang ngaingai ti cu theihpitu ka si. Sikhalsehla an ṭanzia hi a dik lo. Pathian in amah le minung karlak ah ziang bangtuk in rualremnak lamzin a tuah ti kha an thei lo. Anmah tein an lamzin an sial cawp. Curuangah Pathian in minung thawn rualremnak a tuahmi lamzin sungah an lut duh lo. Khrih in daan cu a cemter zo ruangah zokhal zumnak a neitu pohpoh cu Pathian thawn rualremnak a ngah a si. Mi hmuahhmuah hrangah rundamnak. Moses in Pathian thawn remawknak cu daan thlunnak thawngin a si, tiah a ngan ih, zokhal daan ih thupekmi a thluntu cu a nung ding, a ti. Asinain Ca Thianghlim in zumnak thawngin Pathian le minung karlak ah remnak a um ti thu ahcun hiti in a ti: "Zoso vancung ah a kai ding?" tiah mah le mah sut awk ding a si lo. Cucu Khrih kha van in rung ṭumpi ding tican a si. "Leihnuai ah zoso a vong ṭum ding?" tiin khal sut aw hlah. Cucu Khrih kha thihnak ihsin hun suahpi ding tican a si. A simmi taktak cu Pathian ih phuanmi thu cu na kiangah a um, na hmur ah a um ih na thinlung sung khalah a um, ti a si. Cumi cu kan phuanmi zumnak ih thu cu a si. Jesuh cu Bawi a si, tiah na hmurka in na phuang ih Pathian in thihnak ihsin a thawhter sal, tiah na thinlung in na zum ahcun rundam na si ding. Ziangahtile kan zumnak thawngin Pathian thawn rualremnak kan co, kan phuannak thawngin rundamnak kan ngah. Ca Thianghlim in, "Amah a zumtu paoh cu an mualpho lo ding," tiah a ti. Hitiin a zumtu paoh cu a ti tikah zozo khal an tel ṭheh. Ziangahtile Judah mi le Jentail mi karlak ah thleidannak a um nawn lo. Pathian cu mi hmuahhmuah ih Bawi a si ih amah ih hmin a kotu hmuah hnenah siang zetin thluasuah a pe a si. Ca Thianghlim in, "Zokhal Bawipa ih hmin a kotu hmuah in rundamnak an ngah ding," a timi a kim a si. An zum lomi cu ziangtinso a hmin an hlam thei ding? A thuhla an theih lo ahcun ziangtinso an zum thei ding? A thu phuan a si lo ahcun ziangtinso an theih ding? Palai thlahmi an um lo ahcun ziangtinso thu an phuang thei ding? Ca Thianghlim in, "Thuthang ṭha a phuangtu pawl ih ke cu ziangtluk in so a mawi," a ti. Sikhalsehla mi hmuahhmuah in Thuthang ṭha cu an cohlang lo. Isaiah amah khal in, "Bawipa, zoso kan thuthang phuanmi cu a zum?" a rak ti. Curuangah zumnak cu thuthang theihnak ihsin a ra ih thuthang cu Khrih kan phuannak ihsin a ra. Sikhalsehla thusuh ka duhmi cu thuthang phuanmi hi an thei dah lo ngaingai maw ti hi a si. An thei ko, ziangahtile Ca Thianghlim in, "An aw thawng cu leikhuavel hmunkip ah a thang, an ṭong cu leilung netnak tiang a thleng," a timi kha a dikmi a si. Pakhat ka sut duh hrih, Israel mi pawl in teh an thei lo maw? Moses amah rori kha hi thusuhnak a lettu hmaisa bik a si ih hitiin a let, "Ka minung pawl iksiknak neitertu ah miphun ih siar tlak lo timi pawl ka hmang ding. Ka minung pawl thinhengtertu ah mi aa phun pawl ka hmang hai ding," a ti. Hi hnak ih ralṭha sinsin in Isaiah cun, "I hawl lotu riangri in in tong, ka thu i sut lotu hnenah ka lang," a ti. Sikhalsehla Israel mi pawl thu ahcun thu a ngai lo le mi dodaltu Israel hnenah, "Sun nihlawh ka za ka san," a ti. Rom bung 11. Israel parah Pathian zaangfahnak. Cuti asile Pathian in a minung pawl a hnongta ding maw si? Hnongta hrimhrim hlah. Keimah khal hi Israel mi, Abraham ih tesinfa, Benjamin phun sungtel ka si. Pathian in a hramthok ihsin a rak hrilmi a minung pawl cu a hnong lo a si. Ca Thianghlim sungih nganmi Israel mi pawl mitkem ah Elijah in Pathian hnen ih a simmi kha nan thei a si lo maw? Elijah in, "Bawipa, na profet pawl an that ih na biakṭheng tla an bal ṭheh. Keimah pakhat lawng ka tang ih keimah hman a thah in tum a si," a ti kha. Cutikah Pathian in ziangtinso a let? "Keimah ih bul hrangah Baal khuazing a be hrih lomi minung 7000 ka nei lai," a ti a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in atu khalah hin a si. A zaangfahnak ruangah Pathian in a rak hrilmi minung pawl sung ihsin a tangsun an um lai hrih a si. Hiti ih a rak hrilnak cu an hnaṭuanmi ruangah si loin a zaangfahnak ruangah a si. Ziangahtile Pathian ih a hrilmi pawl hi an ṭuanmi ruangih hrilmi an si ahcun a zaangfahnak timi hi zaangfahnak taktak a si lo ding. Cule ziangtinso a si? Israel mi pawl in an hawlmi cu an hmu lo. A hmutu cu Pathian ih hrilmi mi malte lawng an si. Midang pawl cu an thinlung a ruh. Ca Thianghlim in, "Pathian in an thinlung mit a malhter. Tuihsun tiangah an hmu thei lo ih an thei thei lo," a ti vekin a si ngaingai. Cule David in, "An puai sungah kaihmi le thang ih awkmi si hai seh, Ril in bah hai sehla hremmi si hram hai seh. An hmuh thei lonak dingah an mit cu cawtter sisehla, an harsatnak thilrit hnuai ah an el cu cat loin kun hram seh, tiah a ti. Cuti asile Judah mi an rilbah tikah hin an bah siatral ta ding maw si? Siat ta hrimhrim hlah. Anmah an rilbah ruangah rundamnak cu Jentail mi hnenah a ra thleng. Cumi cu Jentail mi parah Judah mi in iksiknak nei hai seh, ti duhnak a si. Judah mi pawl ih sualnak in leilung tlunah thluasuahnak tampi a thlenter. An thlarau lam farahnak in Jentail mi hnenah thluasuah bawngmal tampi a sawm. Cule Judah mi pawl cuzat ti ih khiahmi mipum famkim zet ih an tel ve tikah cun ziangtluk thluasuahnak tam sinsin so a si ding. Jentail mi rundamnak. Atu cu Jentail mi nan hnenah thu ka sim. Jentail mi hnen ih tirhthlahmi ka si sungah cun ka hnaṭuanmi ah mithmai ṭhatnak ka nei ding a si. Ka phunpi pawl nahsiknak neihter tahratin mi ṭhenkhat tal ka rundam thei na hman maw tinak ah a si. Ziangahtile Judah mi pawl hnon an si tikah leitlun khawvel mi cu Pathian ih ral ihsin a rualpi ah an cang a si. Nannih Judah mi pawl cohlan an si ve tikah ziang a bang ding? Mithi hrangah nunnak a si ding. A hmaisa bik a simi sangah khat kha Pathian hnen ih hlan a si ih a thianghlim a si ahcun a zawl pumpi in amah ih ta a si ih a thianghlim a si. Thinghram pawl Pathian hnen ih pek a si ih an thianghlim a si ahcun a hnge pawl khal an thianghlim ve a si. An cinmi olif kung ih hnge ṭhenkhat cu an tan ih hramlak ih a khomi olif kung hnge thawn cuih cinmi olif kung cu peh an si. Nannih Jentail mi pawl hi cuih hramlak ih a khomi olif kung bangtuk nan si ih Judah mi pawl ih thlarau lam nunnak le thazaang nan ṭawm aw a si. Curuangah olif hnge tanmi bangtuk a simi pawl kha nan hmuhsuam lo pei. Ziangtinso nan puarthau thei ding? A hnge lawng nan si ih a hram kha nannih in nan cawm lo, a hram in a lo cawm sawn a si. Nannih cun kanmah pawl hrang umnak lawngter dingah a hnge pawl an sattan a si, tiah nan ti ding. Cumi cu a dik a si. Annih Judah mi pawl cu an zum lo ruangah tan an si. Nannih cun nan zum ruangah hi hmun hi nan luah. Cumi ruangah cun puarthau in hngal pang hlah uh. A ṭih in ṭih sawn uh. A hram thawn a peh aw ih a hnge ngaingai a simi Judah mi pawl hman a zuah lo ahcun nannih tla cu zuah dingah nan ruat aw maw si? Hi zawn ah hin Pathian cu zaangfah lainatnak a nei zet nain a thu a khauh zet thotho ti cu ka hmu a si. A bah a rilmi pawl hnen ahcun a thu a khauh zet, asinain nannih hnen ahcun zaangfahnak a nei zet. Cuih zaangfahnak sungih nan um ringring a si ahcun a lo zaangfah ringring ding. Asinain nan um lo ahcun khiahhlo nan si ve ding. Cule Judah mi pawl in zum lo ih an umnak dinhmun kha an tlansan a si ahcun a hlan ih an rak umnak ah khan retsal an si ding. Ziangahtile Pathian cu pehsal theinak thu a nei a si. Nannih Jentail mi pawl cu hramlak ih a khomi olif kung ih hnge bangtuk nan si ih nannih cu tan tahratin a daan a si lo nain cinmi olif kuang thawn pehcihmi men nan si. Judah mi pawl cu cinmi olif kung an si ruangah tan ciami hnge hman si hai sehla, a kung hlun ih pehsal cu Pathian hrangah a ol deuh ngaingai ding. Zapi hnenah Pathian zaangfahnak. Ka u le ka nau tla, a dikmi thuthup a um ih cumi cu nan theih dingah ka duhmi a si. Cumi nan theih asile mifim ah nan ruat aw lo ding. Ziang a si tile Israel mi pawl an thinlung a ruh hi kumkhua in a si lo ding. Pathian hnenah Jentail mi a thleng ding zat an thlen hlan sung lawng a si ding. Cule Israel mi hmuahhmuah rundammi an sinak ding cu hiti in a si ding: Ca Thianghlim in, "Zion ihsin runtu a ra ding ih Jakob tesinfa pawl ih ṭhat lonak hmuahhmuah cu a hlonhlo ṭheh ding. An sualnak ka laksak tikah cun anmah thawn hi thukamnak hi ka tuah ding," a ti bangtuk in a si ding. Thuthang ṭha an hnon ruangah Judah mi pawl cu Pathian ih ral ah an cang. Cumi cu nanmah Jentail mi hrangah a si. Sikhalsehla an pupa pawl ih ruangah nannih cu Pathian ih hrilmi rualpi an si. Ziangahtile a hrilmi le a thluasuahmi thu ahcun Pathian in a thinlung a ṭhin dah lo. Nannih Jentail mi pawl, a liamcia caan sung ahcun Pathian thu thlun lotu nan rak si. Asinain atu ahcun Judah mi in Pathian thu an ngai lo ruangah nannih in Pathian ih zaangfahnak nan ngah. Cuvek ṭhiamṭhiam in Pathian zaangfahnak nan ngahmi kha annih khal in an ngah venak dingah Judah mi pawl cu Pathian thu ngai loin an um. Ziangahtile mi hmuahhmuah hnenah zaangfahnak a neih theinak dingah Pathian in zozo khal thu ngai lonak sungah thawngtla bangin a taanter ṭheh a si. Pathian cu thangṭhat tlak a si. Pathian zaangfahnak cu a va tum so, a fimnak le a theihnak hi an va thuk lawmmam so. A thu relcatmi pawl hi zoso a hrilhfiah thei ding? A fehnak lamzin hi zoso a zong thei ding? Ca Thianghlim in, "Bawipa ih thinlung cu zo in so a thei? Ruahnak a pe theitu an um maw? Amah ih rulhsal leh dingah zo in so thil a pe dah?" tiah a timi bangtuk a si. Ziangahtile ziang hmuahhmuah cu amah ih sersiammi, amah ruangih ummi le amah hrangah an si ṭheh. Pathian hnenah kumkhua in sunlawinak cu um ko seh. Amen. Rom bung 12. Pathian hnaṭuannak hrangah. Cuti a si ruangah ka u le ka nau tla, a tam zetmi Pathian ih in zaangfahnak ruangah hin nan ruangpi cu a thiangmi le cohlan tlak thawinak bangtukin Pathian hnenah pe uh, tiah ka lo dil. Cumi cu Pathian hnen ih nan pek dingmi biaknak taktak cu a si. Hi khawvel daan ah hin kop nawn hlah uh. Cuhnakin nan thinlung kha tharthawh tahratin thleng aw sawn uh. Cutiin Pathian ih duhnak cu nan thei ding ih Pathian ih hmaiah ziangso a ṭha, ziangso a lungawimi a si ti le ziangso a famkimmi a si ti nan thei ding. Pathian in a zaangfahnak laksawng i pekmi ruangah pumpak ciar nan hnenah hiti in ka sim: Nan ruah awk ding hnak ih sang deuh in ruat aw hlah uh. Ziangvek teu so ka si ti kha thei aw sawn uhla, Pathian in zumnak a lo pek zat ciar in nan ruah awk daan cu siseh. Kan ruangpi hi pakhat a si nain taksa ṭhen tampi an um ih cuih taksa ṭhen pawl ih hnaṭuannak cu a bang aw lo. Cubangtuk in kannih khal mi tampi kan si nain Khrih thawn kan pehzom awknak ahcun pumkhat kan si. Kan ruangpi ih taksa ṭhen pawl an peh awk thluh vekin kan peh aw thluh ve a si. Curuangah laksawng phun dangdang kan ngahmi cu Pathian zaangfahnak kan cozat ciar in hmang uhsi. Kan ngahmi laksawng cu Pathian thu phuan ding a si ahcun zumnak kan comi zat in phuang uhsi. Cubangtuk ṭhiamṭhiam in midang riantu ding kan si ahcun rian uhsi. Zirhtu ding kan si ahcun zirh uhsi. Midang thazaang petu ding kan si ahcun pe uhsi. Kan neihmi thilri kha midang hlawm ding kan si ahcun siang zetin hlawm uhsi. Hotu ding kan si ahcun teima zetin ṭuan uhsi. Midang hnenah zaangfahnak langtertu ding kan si ahcun lungawi sopar tein langter uhsi. Duhdawtnak kan ti tikah thinlung taktak thawn duhdawt ding a si. A ṭha lomi cu hua uhla a ṭhami kha kaihnget uh. Khristian unau nan si ruangah pakhat le pakhat sunsak aw zet tein duhdaw aw ton uh. Pakhat le pakhat hmaizah awknak thiam uh. Zaangzel hlah uh, napi in hna ṭuan uh. Nan thinlung zate pe in Bawipa ih hna cu ṭuan uh. Nan beiseinak in nan lung lo awiter seh. Harsatnak nan ton tikah thinsau in um uh. Cat loin thlacam uh. A tlasammi Khristian unau pawl thawn nan neihmi kha hlawm aw uh. Cule mikhual pawl hrangah nan sangka ong uh. A lo hremtu pawl hrangah camriamnak si loin thluasuahnak kha Pathian hnenah dilsak sawn uh. Lungawimi pawl thawn lungawi tlang uhla, a ṭapmi pawl thawn ṭap tlang uh. Nanmah ih zawn nan ruah vekin midang zawn khal ruat ve uh. Keimah ka si bik tiin ruat aw hlah uh. Hnaṭuan ṭukṭak tete ṭuan duhnak thinlung nei uh. Ka fim a si tiah ruat aw hlah uh. Mi pakhatkhat in nan parah ṭhat lonak an tuah tikah an parah ṭhat lonak thawn lehrul hlah uh. Zozo khal ih a ṭha a mawi an timi kha tuah zuam uh. Mi hmuahhmuah thawn remte ih um ding kha a cang thei tawkin zuam uh. Ka duhdawtmi pawl, ziangtik khalah phu lak tum hlah uh. Pathian thinhengnak sawn in cumi cu tuah seh. Ziangahtile Ca Thianghlim sungah, "Keimah in phu ka la ding, keimah in ka lehrul ding," tiah Bawipa in a ti, tiah a um. Cule Ca Thianghlim in, "Na ral a ril a rawng asile rawl pe aw, a ti a hal asile tidai pe aw. Cuti ih na tuah asile a luthlung ah meiling na ret a si ding," a ti. Ṭhat lonak in lo neh hlah seh, ṭhat lonak kha ṭhatnak in neh sawn aw. Rom bung 13. A cozah hnen ih kan ṭuanvo. Ram uktu bawi pawl kha an thu ngai uh, ziangahtile Pathian ih lungkimnak loin zohman thuneitu an um thei lo. Cule atu ih thuneitu pawl hi Pathian ih retmi an si. Zokhal thuneitu a dotu cu Pathian ih a retmi kha a do a si. Cubangtuk in a dotu cu amah lala parah thuṭhennak a thlenter ding. Uktu bawi pawl hi thil ṭha a tuahtu pawl cun ṭih ding an si lo. Ṭhat lonak a tuahtu pawl lawngin ṭih ding an si. Thuneitu bawi pawl kha ṭih loin um cila na duh maw? Na duh asile thil ṭha tuah awla mithmai ṭha na ngah ding. Ziangahtile nangmah ih ṭhatnak tuahtu dingah Pathian ih siahhlawh a si. Sikhalsehla a ṭha lomi na tuah ahcun thuneitu cu va ṭih aw, ziangahtile mi hrem theinak a nei taktak a si. Amah cu Pathian ih siahhlawh a si ruangah thil ṭha lo a tuahtu pawl parah Pathian ih hremnak a thlen suahtertu a si. Curuangah Pathian hremnak ruang lawngah si loin sia le ṭha thleidan thiamnak ruang khalah thuneitu bawi pawl khi an thu ngai uh. Cumi ruang khalah a si, ngunkhuai nan pek cu. Thuneitu bawi pawl in an ṭuanvo an ṭuan suak tikah Pathian hrangah an ṭuan a si. Curuangah nan pek ding a simi cu pe uh. Pumpak ngahmi sung ih pek dingmi ngunkhuai siseh, thilri hrang ih pek dingmi ngunkhuai siseh, pe uh. Hmaizah tlak a simi cu hmaizahnak pe uh. Upat tlak a simi cu upatnak pe uh. Pakhat le pakhat par ih kan ṭuanvo. Zo hnen hmanah bakmi nei hlah uh. Nan bakmi cu pakhat le pakhat duhdawt awknak lawng kha siseh. Duhdawtnak a neitu cu daan thluntu a si. Thukham pekmi ṭaangṭawm sualnak tuah hlah, mi that hlah, rukru hlah, mi ih thil va daw hlah timi pawl le a dang thukham pawl hmuahhmuah cu nangmah le nangmah na duhdawt awk bangin na innhnen khal duhdawt aw timi thukham sungah a kim ṭheh. Mi pakhatkhat na duhdawt asile amah hrang a ṭha lomi cu na tuah dah lo ding. Curuangah daan kimte ih thlun thei timi cu duhdawt awk hi a si. Himi cu nan tuah hrimhrim a ṭul, ziangahtile nan itthahnak ihsin nan ṭhang caan a thleng zo ti nan thei. Rundam kan sinak ding caan cu hmaisa kan rak zum pek lai hnakin atu ah a nai sinsin thlang a si. Zan a cem zik thlang ih sun a ra thleng zik thlang. Khawthim sung ih hnaṭuannak pawl cu bansan uhla, khawtleu sung ih ral do dingah hriamnam lak uh si. Sun khuavang ih a ummi kan si bangtuk in kan nun ziaza cu mawiter thlang uh si. Awn au celcel le zuri sabah in um hlah uh si. Nupa sual tuah le zohmawi loin um hlah uh si. Sual aw le nahsik aw khal in um nawn hlah uh si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha ralthuam vekin hruk uh. Tisa duhnak le hiarnak pawl cu bansan thlang uh. Rom bung 14. Midang relsia hlah. Zumnak lam ih a derdaimi kha cohlang ko uh. A pumpak zumnak pawl kha el rero duh hlah uh. Mi pakhat cun ziang hmuahhmuah ei theih a si, tiah a zum. Asinain zumnak lam ih a derdaimi pa cu hanghnah hangrah lawng a ei. Ziangkhal a duh paoh a eitu in a ei lotu kha a nautat ding a si lo. Cuvek thotho in hanghnah hangrah lawng a eitu in ziang hmuahhmuah a eitu kha a soisel ding a si ve lo. Ziangahtile amah cu Pathian ih cohlanmi a si ve. Mi pakhat ih hnen-um thu ah ziangah so thuṭhentu na ṭuan duh rero? A hnen-um a hlawhtling maw, a hlawhsam ti thuṭhentu ding cu a bawipa a si. Cule a hlawhtlingmi khal a si ko ding, ziangahtile Bawipa in hlawhtling in a tuah thei a si. Mi pakhat in nidang tampi lakah ni nikhat cu a thupi bik ah a ruat. Cule midang pakhat cun ni hmuahhmuah cu an bangrep ṭheh tiah a ruat. Anmah ciar in an thinlung sungah fiangter ta hai seh. Mi pakhat in ni nikhat cu a sunglawi ce in a ruat ahcun, cumi cu Bawipa upatnak ih a tuahmi a si. Ziang hmuahhmuah a ei theitu khal in Bawipa upatnak ah a tuah a si. Ziangahtile a eimi rawl ruangah Pathian hnenah lungawinak a langter. Ei lomi a neitu khal in Bawipa upatnak ih a tuahmi a si ve ih Pathian hnenah lungawinak a langter ve. Zohman kanmah ih hrang lawngah kan nung lo. Zohman kanmah ih hrang lawngah kan thi lo. Kan nun asile Bawipa ih hrangah kan nung. Kan thih khalle Bawipa ih hrangah kan thi. Kan thih ah siseh, kan nun ah siseh, Bawipa ih ta kan si. Ziangahtile a nungmi le a thimi ih Bawipa si dingah Khrih cu a thi ih a nung sal zo. Curuangah nannih hanghnah hangrah lawng eitu pawl, nan unau pawl ziangah so nan soisel? Cule nannih ziang hmuahhmuah eitu pawl, ziangah so nan unau pawl nan nautat? Kan zate in Pathian hmaiah kan ding ding ih amah in kan thu in ṭhen ding a si. Ca Thianghlim sungah, "A nungmi Pathian keimah ih hmaiah mi hmuahhmuah in an khuk an bil ding, mi hmuahhmuah in Pathian ka si kha an phuang ding," tiah Bawipa in a ti, tiah a um. Curuangah zozo khal kan zate in kan nunnak le kan ṭuannak thu cu Pathian hmaiah kan simfiang ciar leh ding. Na unau bahter hlah. Curuangah pakhat le pakhat kan soisel awk ṭheu cu bang thlang uhsi. Cuhnakin na unau sualnak ih a tlukrilh lonak ding kha na ruat cia sawn pei. Ei thiang lomi rawl zianghman a um lo ti kha Bawipa Jesuh thawn kan pehzom awknak thawngin ka thei fiang a si. Sikhalsehla, rawl hrekkhat cu ei thiang lo an si tiah mi pakhat in a zum ahcun, cuti ih a zumtu hrangah cun cuih rawl cu a thiang lomi a si. Pakhatkhat na ei ruangah na unau thinlung na natter a si ahcun, cumi cu duhdawtnak thawn a nungmi na si lo. Rawl na eimi in Khrih thisen ih tlenmi mi pakhat kha siatsuahnak tongter hlah. Thil ṭha ti ih na ruahmi kha hminsiatnak phurtu ah canter hlah, ziangahtile Pathian uknak cu ei le in ah a si lo. Thlarau Thianghlim ih pekmi dingnak, daihnak le lungawinak ah a si sawn. Cutiin mi pakhatkhat in Khrih hna a ṭuan asile Pathian lung a awiter ih minung khal in an lawm. Cuti a si ruangah daihnak a suahpitu thil le pakhat le pakhat karlak ah thacah ṭhansohnak a suahpitu thil pawl cu kan hmuitin ringring dingmi an si. Rawl ruangah Pathian ih a tuah ciami kha siatsuah hlah uh. Rawl hmuahhmuah cu ei ṭha an si ko. Sikhalsehla mi pakhatkhat sualnak ih a tluktertu rawl cu ziang rawl khal ei ding a si lo. Nan unau rilhvahnak a suahtertu cu ziang bangtuk thil a si hmanah tuah lo a ṭha sawn. Cabitti in lo le sa khal ei lo ih um a ṭha sawn. Hi bangtuk thu ahcun nangmahte thinlung nei awla nangmah le Pathian karlak ih thu ah ret aw. A dik tiin a ruahmi a tuah ih sir awknak a nei lotu cu mi lungawi a si. Sikhalsehla phuhrung aw cing ih a ei a si ahcun Pathian in a hnong ding. Ziangahtile a tuahmi kha zumnak thawn a tuah lo a si. Ziang khal zumnak par ih bun loin tuah cu sual a si. Rom bung 15. Midang lungawiter aw. Zumnak ih thazaang a cakmi kannih in zumnak a derdai pawl ih thilrit kha kan phurhbawm ding a si. Kanmah ih nomnak kha ruat sawn ding kan si lo. Cuhnakin kan unau pawl zumnak ih ṭhansohter ding kha thil ṭha a si ruangah an lung kan awiter sawn pei. Ziangahtile Khrih cun amah hrangah nomnak a hawl lo. Ca Thianghlim in a lo dekcoktu pawl ih an lo hmuhsuamnak cu ka parah a tla ṭheh, tiah a timi kha a kim a si. Ca Thianghlim ih in simmi thinsaunak le thinlung cahnak thawngin ruahsannak kan neihnak ding hrangah Ca Thianghlim sung ih ngan ciami hmuahhmuah cu kanmah thuzirhnak hrangah an si. Khrih Jesuh kha zohṭhim in nan lakah thinlung rual in nan um theinak dingah thinsaunak le thinlung cahnak hram a simi Pathian in lo bawm hram seh. Cuticun nan zate in thinlung hmunkhat in kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pathian le Pa cu nan thangṭhat ding. Jentail mi hrangah Thuthang ṭha. Khrih in a lo cohlang vekin Pathian sunlawinak hrangah nannih tla pakhat le pakhat cohlang aw uh. Ka lo sim duhmi cu himi a si: Pathian ih thutak aiawh ah Khrih cu Judah mi pawl ih siahhlawh ah a cang. Cumi cu Pathian in an pupa pawl hnen ih a thukammi kimternak dingah le Pathian cu rinsantlak a si ti langternak ah a si. Cuih tlunah Pathian cu zaangfahnak neitu a si ti kha Jentail mi tla in an thei ih an thangṭhatnak ding khalah a si. Ca Thianghlim sungah Jentail mi lakah na hmin cu ka phuang ding ih nangmah thangṭhatnak cu hla in ka sak ding, tiah a timi kha a kim a si. Cuih tlunah Jentail mi nannih tla Pathian ih miphun pawl thawn nan lungawi tlang uh, a ti. Cule Jentail mi nan zate in Bawipa cu thangṭhat uh, mi hmuahhmuah in amah cu lawm uh, timi le profet Isaiah in Jesse ih tefa pakhat a ra ding ih Jentail mi pawl uktu ah a cang ding. Annih in amah ah ruahsannak an nei ding, a ti vekin a si. Ruahsannak hram a simi Pathian in amah nan zumnak thawngin lungawinak le daihnak phunkim thawn lo khahter sehla, cuticun Thlarau Thianghlim in amah ih cahnak thawngin ruahsannak cu nan hnenah lo burh hram seh. Paul ih cakuat sannak. Ka u le ka nau tla, nannih cu mi ṭha zet nan si ih thu nan thei zet ih pakhat le pakhat nan zirh aw thei zet ti kha keimah hrimhrim in fiangte in ka thei. Sikhalsehla hi ca ka lo kuatmi sungah ka lo theihter sal duhmi cu thu ṭhenkhat ahcun ralṭha zet in ka ngan a si. Ka ralṭhatnak cu Pathian in Jentail mi pawl hrang ih hnaṭuan dingah covo pekmi Khrih riantu ka si ruangah a si. Jentail mi pawl cu Pathian hnenah cotlakmi thawinak bangtuk an sinak dingah le Thlarau Thianghlim thawngin Pathian hnen ih hlanmi an sinak dingah Pathian hnen in a rami Thuthang ṭha ka phuan tikah hin puithiam bangtuk in ka ṭuan a si. Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak thawngin Pathian hna ka ṭuanmi ah hmaiṭhatnak ka nei. Jentail mi pawl Pathian thu an thlunnak dingah Khrih in i hmang ih hna a ṭuanmi lawng hi ralṭha zet in ka sim ding. Hi bangtuk a tuahmi hi ṭongkam in siseh, tuahnak in siseh, hmuhsaknak, thilmak tuahnak le khuaruahhar a cahnak huham in siseh, Pathian Thlarau ih cahnak huham in siseh, a tuahmi a si. Cuticun Jerusalem ihsi thawk in Illirikum tiang khual ka tlawnnak ah hin Khrih ih Thuthang ṭha cu tlamtling zetin ka phuang. Ka tumtah ringringmi cu Khrih an theih dah lonak hmunah Thuthang ṭha phuan kha a si. Ziangahtile midang in a hram an rak bun cianak hmun ah khan va sak bet ding cu ka duh lo. Ca Thianghlim in, "Amah ih thu a thei dah lo pawl in an hmu ding, a thei dah lo pawl in an thei ding," a ti bangtuk in a si. Paul in Rom khua tlawn a tum. Curuangah lo tlawng suak thei loin vei tampi dawntu ka neih ṭheunak cu a si. Sikhalsehla atu cun hi ram hrawng ih ka hnaṭuan ka ṭheh zo ruangah le nanmah ra lo hmuh ding hi kum tampi sung ka duhmi a si bangtuk in, tuih ṭum cu nanmah lo tong suak ding ka beiseimi a si. Saping ram ih ka feh zawngah lo tong phah ningla ka duh ih nan hnenah caan malte ka hman hnuah cutawk ih fehnak khal cu in bawm leh uhla ka duh. Sikhalsehla atu cu Jerusalem ah ka vung feh ding ih Pathian ih miphun pawl ka vung bawm ta ding. Ziangahtile Macedonia ram le Akhaia ram ih a ummi kawhhran pawl in Jerusalem ih a ummi Pathian miphun farah pawl bawmnak ah lungthote ih an pekmi thawhlawm a um. Cuti ih an pek cu anmah ih ruahthiamnak in a si. Hiti ih mi an bawm cu an ṭuanvo a si ve. Judah mi pawl in thlarau lam thluasuahnak an comi kha Jentail mi an hlawm vekin Jentail mi khal in thilri lam thluasuahnak an comi cu Judah mi pawl bawmnak ah hlawm ve ding an si. Hi hnaṭuan ka ṭheh ih an hrang pekmi thawhlawm kimte in an kut sungah ka ap ṭheh tikah Spain ram feh dingah ka pok ding ih cunah ka lo pal phah hai ding. Nan hnen ka thlen tikah Khrih ih thluasuahnak famkim cu ka lo sum thei ding ti ka thei. U le nau pawl, ka hrangah Pathian hnenah thla rak cam ringring ve dingah kan Bawipa Jesuh Khrih le Thlarau ih in pekmi duhdawtnak thawn ka lo forh a si. Judea ram ih a ummi Khrih a zum lotu pawl ih kut in harsatnak ka ton lonak dingah le Jerusalem ih ka hnaṭuan dingmi cu Pathian ih mithiang pawl hnenah cotlak si dingin thla in rak camsak uh. Cuticun Pathian ih lungkimnak a um ahcun lungawi zetin nan hnenah ka ra thleng thei ding ih colhdamnak caan ṭha khal ka ngah ding. Kan hnenah daihnak in petu Pathian cu nan zate hnenah um hram seh. Amen. Rom bung 16. Pumpak cibai buknak. Khenkhria khua kawhhran ih hnaṭuantu kan farnu Phoebe hi nan theithiammi siseh ti ka duh. Pathian zumtu pawl ih tuah dingmi a si vekin Bawipa ih hmin in amah cu rak cohlang uhla bawmnak a ṭul ahcun rak bawm uh. Amah hi mi tampi hrangah siseh, keimah hrang khalah siseh, rualpi ṭha, mi ṭhahnem zet a si. Khrih Jesuh hnaṭuannak ah ka hnaṭuanpi a simi Priscilla le Aquila cibai ka rak buk hai. Annih cu ka hrangah thih a ngamtu an si. An parah lungawinak tampi ka nei. Keimah lawng hman ka si lo, Jentail kawhhran pawl an zate in an parah an lung a awi ngaingai a si. An inn ih a khawm awmi kawhhran khal cibai ka rak buk a si. Asia ram sung ih Khrih a zum hmaisa biktu ka duhdawtmi ka rualpi Epenetas khal cibai ka rak buk. Nan hrangah hnaṭuan khung zetzet a ṭuantu Mari khal cibai ka buk. Ka Judah phunpi le keimah thawn thawng a tla vemi Andronikas le Junias khal cibai ka rak buk. Annih cu dungthluntu pawl ih theihthiam zetmi an si ih keimah hlanah Khristian an rak cang zo. Bawipa ih pawlkomnak sungah ka rualpi ṭha a simi Ampliatus cibai ka rak buk. Khrih hrang hnaṭuannak ah kan ṭuanpi Urbanus khal kha cibai ka rak buk. Ka rualpi ṭha Stakis tla cibai ka rak buk. Khrih zumnak ah rintlak ngaingai a simi Apelles kha cibai ka buk. Aristobulus innsang ih ummi pawl cibai ka rak buk. Ka Judah phunpi Herodians le Narcissus innsang ih a ummi Khristian unau pawl khal cibai ka rak buk a si. Bawipa hrangih hnaṭuannak ah hna a ṭuantu Tryphena le Tryphosa kha cibai ka buk. Cule Bawipa ih hrangah tamzet hna a ṭuantu ka rualpi ṭha Persis khal cibai ka rak buk. Bawipa hrangih hnaṭuannak ah ṭha cuang ih hna a ṭuantu Rufus le a fapa ngaingai vekin i zohṭhatu Rufus ih nu khal cibai ka rak buk. Asyncritus, Phlegon, Hermes, Patrobas, Hermes le an hnen ih Khristian unau dangdang pawl khal cibai ka rak buk. Philologus le Julia, Nereus le a farnu, Olympus le anmah thawn a ummi Pathian ih minung pawl khal cibai ka rak buk a si. Pakhat le pakhat hnamnak thianghlim thawn cibai buk aw uh. Khrih ih kawhhran hmuahhmuah in cibai an lo buk a si. Netabik thucahnak. U le nau pawl, ṭhenṭhek awknak a suahpitu le zumnak a buaitertu le nan pom ciami zirhnak a dodaltu pawl kha ralring uh, tiah ka lo forh. Annih cu pawl hlah uh. Cubangtuk thil a tuahtu pawl cu kan Bawipa Khrih hrang hnaṭuantu an si lo. An pumpi hrang ṭuantu an si. An ṭongnak le an miporh thiamnak in zaran pawl cu an bum ṭheh a si. Mi hmuahhmuah in Thuthang ṭha thu ahcun rinsantlak nan si kha an thei ṭheh zo. Curuangah keimah khal nan parah ka lung a awi. A ṭhami thu ahcun mifim si uhla, a ṭha lomi ahcun ziang thei lo si uh ti ka lo duh. Cule kan daihnak a simi Pathian in nan ke hnuai ah Satan cu a rialdip cing ding a si. Kan Bawipa Jesuh ih zaangfahnak cu nan hnenah um ko seh. Ka hnaṭuanpi Timote in cibai a lo buk. Cubangtuk ṭhiamṭhiam kan Judah phunpi Lucius, Jason le Sosipater in cibai an lo buk a si. Hi ca a ngantu keimah Tertius in Bawipa ih sungin cibai buknak ka lo kuat ve. Kawhhran pumkhawmnak ih a inn an hman ṭheumi ka inntekpa Gaius in cibai a lo buk ve. Hi khuapi tangka kiltu Erastas le kan unau Quartus in cibai an lo buk. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak cu nan zate parah um hram seh. Amen. Netabik thangṭhatnak. Pathian hnenah thangṭhat sunlawinak pe uhsi. Amah cu Jesuh Khrih ih Thuthang ṭha a aupimi le a liam ciami san tampi sungah thuh in a um nain, atu ah phuan a simi thuthuk thawngin nan zumnak sungah hngetkhauh zet ih a lo dintertu a si. Atu ahcun cuih thutak cu profet pawl ih cangannak thawngin mi hmuahhmuah ih hmaiah langter a si zo. Cule kumkhua a nungmi Pathian ih thupekmi thawngin cuih thu cu zozo khal in an zum ih an thlunnak dingah miphun hmuahhmuah hnenah phuan a si zo. Thu hmuahhmuah ah a fim ih amah lawng Pathian a simi hnenah Jesuh Khrih thawng ih thangṭhatnak cu a kumkhua in um hram seh. Amen.